Un Toyota Avanza, tiene placa ABA 6936 el reportaumente, yaman karnap na un residencia alina Bel Air Subdivision Tetuan del Sabado. Este después asigun hacia entrada el mga ladrón na casa del familia Mustafa del Viernes madrugada. Un operación el insigira sa conduci el personaje del Police Station 6 kontra con el mga ladrón. Después puede columbra con el vehículo aliparte na talon-talon. No hay pa man pwede atraka el mga otoridad, pero ya prikurea escapa el suspechao y ase bangga con el checkpoint del PNP aliparte na Alvarez Mampang. Ya imbiste pa asigun al suspechao con el otoridad, razón para tiene corto tiempo de encuentro na lugar. Base na report del PNP, después pa ase kanila encuentro el suspechao. Ya prikura el suspechao hala mga hostages, aliparte na Alvarez Drive del Mampang, donde kwatro kanila mga persona. El alegamente ya prikura hala el avanza, razón para man alang-alang el PNP man return fire, ineutraliza con el suspechao. Kontrolado también asigun el día la operación contra con el suspechao, siendo mayoría del mga sibilyan adentro, mga mujer. Ya queda largo el pursuit operation del PNP hasta abandonó el suspechao con este vehículo aliparte na Canelar Mampang. Akel mga kuan, akel mga kumo uban dito na kuan na eh, si o Avanza, believe to be mga pamilya lang. Na follow-up operation del PNP. Este suspechao gale amo si Muhammad Nur Faisal, el semejante persona, quien yaman operate sila na logoy grande talon-talon del pasaw meses, pero ya puede escapa. Asigun kunas dai, ya puede sila aresta con el otro pa mga suspechao quien ta aparece, como el mga hostages gale, conocido como si Raina Wahab, Marimuna Salvan, el de este anak, y el un estudyante untal Isa. Ya puede saber la autoridad kay estos gali mga miembros del familia de Faisal, quien por largo tiempo taas emboscada el autoridad. Ya puede saber la autoridad kay estos gali mga miembros del familia de Faisal, quien por largo tiempo ta esconde na autoridad. Ito lang hostage. Taabla-abla lang kay sila kay yan yan kuan, yan basta yan pick up kanila. Paki madam paki mo duman pick up kay yan tail man kunila el tropa di aton pati el mobile di aton. Daan niya sila na kuan, daan niya sila adentro. Taplantaya aura kaso la autoridad con el cuatro pa mga persona na kaso de carnapping. Afretaw ya también aura el PNP na seguridad aliparte na area del Arena Blanco, talon-talon imampang. Albert Luna, Dateline Zamboanga.